Emeni. Aleluya, au vakavinavinakataka na Kalou ena mataka ni siga nikua. Rawa ni mai vaqo na kena irairai. Au vakavinavinakataka na loloma, na nona veimaroroi ki na noqu bula, ki na noqu bula ni matavuvale. Na yacaqu ga o Vetaiana Vukula. Au cavutu mai na koro vakaturaga o Narata, Nadroga. Ena yakavi ni siga nikua, au veiqaravi tiko ena Purifier Worship Centre. Au lewena tiko na Natabua region ena Tokouaqa zone ena yakavi ni siga. Taumada au laveta, au vakavinavinakataka na Kalou oqo na veika lelevu e vakayacora ki na noqu bula. Me vakatuqu kina oqo na kena irairai ena mataka ni siga nikua. Au vakavinavinakataka tale ga na vanua vinaka oqo ni vakaraitaka tiko na Kalou, na Yalo Tabu, na veika meu vakayacora na gauna ni tavutu dredre ena mataka ni siga nikua. Vakavinavinaka tale ga na qase levu, nona vuvale, vakatara dua na gauna vinaka oqo me mai tu cake kina, me wasea ga na vinaka ni Kalou ki na noqu bula ena mataka, na yakavi ni siga nidai. Au tukuna vaqo na vosa ni Kalou na Neumi na kena wase 1, na tikina e 7, tukuna vaqo na vosa ni Kalou: Sa yalovinaka ko Jiova, sa ivakaruru kaukauwa mai na siga ni rarawa, a sa kilai ira ko ira sa vakararavi vua ena yakavi ni siga nikua. Tukuna tale ga na Jeremaia 17:7, sa kalougata na tamata sa vakararavi Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga ena yakavi ni siga nikua. Au vakavinavinaka na 2015, au rogoca kina na vosa ni Kalou mai na tamata ni Kalou qaqa, na nona vunau vakadodonu, au sa mai veisau kina, au sa mai vakila na veisau kei na lagilagi ni Kalou ki na noqu bula. Dua na gauna au lotu tu mai dua na isoqosoqo lotu, au dau lotu tu ga, au veimurimuri tu ga. Ia au vakavinavinaka niu sa mai veisautaki au na vosa ni Kalou ena nona vunau vakadodonu na qase levu ni New Methodist ena yakavi ni siga nidai, sa mai veisautaka na noqu bula meu mai qarava vakayalomatua kina, vakadinataka na ilakolako vata kei Jisu ena yakavi ni siga nidai. Au tu cake ena mataka ni siga nidai, ena yakavi ni siga nikua, meu mai tukuni yalotaka ga na cava na vinaka ni Kalou ki na noqu bula ena veisau levu e vakayacora ki na noqu bula ena mataka ni siga nidai. Au sega ni dau rawata meu tu cake meu vakaitavi vaqo. Au dau dabe tu ga mai muri, otioti ni tamata meu dau dabe tu ga mai muri. Ia na nona veilaveti na Kalou, nona yalodina na Kalou ki na noqu bula, me vakayagataka tu e dua na bula, me sua ni nona cakacaka, me vaqo na kena irairai, me tu cake ena yakavi ni siga nidai, me tusanaka ga na cava na vinaka ni vakararavi vua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Oti ga oqo e vica na macawa vakavakarau tiko meu yacova mai na mataka ni siga nikua, me baleta na Man Up ena mataka ni siga nikua, na nona veilumuti, na nona veikauwaitaki na Kalou ki na noqu bula. Au sega ni tadra me mai vaqo ena mataka ni siga nikua, na nona veilaveti na Kalou ki na dua na level ni veiqaravi. Yacova mai na mataka ni siga nikua. Oti oqo e rua na vula noqu digitaki meu sa mai veiqaravi e dua na worship centre. Au sega ni tadra vakadua ena mataka ni siga nikua ni meu mai digitaki tu me dua na tamata e kanakana tavako tu ga, gunugunu yaqona, veitaleitaki tu ga na bula, mai na bula ya, mai veisautaka na nona bula, mai laveti cake tale na noqu bula ki na dubulai ni veiqaravi ena mataka ni siga nikua. Au laveta ga na Kalou ena mataka ni siga nikua, nona veimaroroi, nona veitaqomaki, nona veilumuti na Kalou, rawa ni vakayagataki au ki na cakacaka ni loma ni Kalou ena mataka ni siga nikua. Au vakarautaka na porokaramu me vakayacora, me challenge taki kina na noqu bula. Au dau lotu tu ga, vakataratara tu ga, levu na ka au dau vakatara tu ki na noqu bula, au dau veimurimuri tu ga. Au vakavinavinaka ni mai cava na porokaramu ena siga nikua, mai vakauqeti tale na noqu bula, me toso cake ki na dua na level, meu mai tagane mada, meu vakayacora na ka e vinakata na Kalou, me nona inaki ni na buli au na Kalou ena mataka ni siga nidai. Au vakavinavinakataka kina na Kalou ena mataka ni siga nikua. Bera ga ni mai tinia na noqu tukuni yalo ena mataka ni siga nikua, au vaka challenge taka e dua na bula e vakarorogo mai ena mataka ni siga nikua. Kevaka o iko o lotu tiko, vakataratara tiko, levu na ka o vakaogai kina ena bula oqo, au vakavinavinaka na Kalou ena mataka ni siga nikua. Meu challenge taka na noqu bula, wekaqu, vakadinataka na toso vata kei Jisu Karisito, baleta na ka kece o na vakayacora ena mataka ni siga nikua, na Kalou ena dua na siga na tu cake ena sauma votu vei iko na veika kece o dau yalodina kina ena mataka ni siga nikua. O sa mai tu cake tiko, au vakabauta na Kalou e uqeta na noqu bula. Ni oti na porokaramu vinaka oqo, au lagita, au vakarokorokotaka kina na Kalou ena mataka ni siga nikua. Mai tinia ga noqu tukuni yalo ena mataka ni siga nikua, na Dauvunau na kena wase 12, kena icegu, sara e ra, tou rogoca na itinitini ka kece ga oqo, me rerevaka na Kalou ka muria na ivunau. E se koya oqo na itavi taucoko ni tamata, na lewa na Kalou, na cakacaka kece ga vinaka se ca. Vakalusia na lagilagi, na vakarokoroko me nona tiko ga, vakalougatataki keda na Turaga ena yakavi ni siga nikua.